shoti baseklinika zigotolisi bethi ncanyani awathu winizoli tiki umzambu uxavatha ngaphezi chilimba bupinathu ujayiva ngensende 2 years phethi boost mengomuva ngapha ndichess nandiqalela impunduzi nesithukuthesi thina upinathu urhawuzela impundu wenza nto hayi buti yi-freedom jive le yikrwela yo hayi cha chisanyakaza sithathele crowd yana buqinile ukhona u-10 pounds tani sukuma nje apha kabhove ndakuva nyana kodwa mandiqale ndichove hey kwenzeka ntoni ngoberuba sisi incapha ibetharong bayidlalela ngenjiva Wasithinga yabona kinca iza nophula xa ndikweleka intsula ngoba kanye bengathi uyadlula idonsi uyalolusa Wasithinga jitaka javeni shambula qha bathandibula inca ayizibalula idansi yaligela ishobile sibilile boss the beat majita bengicela imilos ayindibona isimangamos udabuseka nefos ufaka isiciko sephonze gogo afunekaphi uyakubetha uchesi anganya ndavula ikhwapha abenesiyezi pinatsi yahamba apha inyawo zinuka ixesi xana uyanuka inkwethu yedretsi ifikwini ngijika lo ube ngathi uyazika lume somancinci njengestika kwethini le nca indiqinisa inantsika damn kumanda celebrate forena zibethe incade zibili nugget target namntanune s njengebucket lumenze gqotha ngoku mor ndakufaka itroket I feel this beat man oh yes ayithini kuthinza ne-s andi kudala ujive umengo tisip thula yi-secret nono ndiziminca ngede Wasithinga